Centro de Diagnóstico Cardiológico del Dr. Joaquín Rodríguez Hidalgo. Por la salud de tu corazón. Muy buenas noches, amigos televidentes de Canal 9. Es un gusto poder platicar de nueva cuenta con ustedes y con el doctor Rodríguez Hidalgo. Doctor, buenas noches, bienvenido una vez más. Buenas noches, Miguel Ángel. Doctor Rodríguez Hidalgo, ¿cómo definiría usted qué es un soplo cardíaco? Un soplo cardíaco es el sonido formado por un flujo turbulento de sangre, y esto se puede deber a causas orgánicas del propio corazón o ser simplemente algo funcional. Doctor Rodríguez Hidalgo, ¿qué se debe hacer si le diagnostican a una persona un soplo en el corazón? Que acuda a su clínica o centro de salud de su confianza o con su cardiólogo para una revisión clínica, toma de electrocardiograma y la realización de un ecocardiograma para el diagnóstico correcto y poder corregir el problema de su corazón. Doctor Rodríguez Hidalgo, ¿cuál sería la alteración más frecuente que ocasionan soplos en los niños y los adultos? En los recién nacidos tenemos por orden de frecuencia la comunicación interauricular y la persistencia del conducto arterioso. Y en los adultos, la estenosis aórtica y la mitral. Todas estas enfermedades deben diagnosticarse lo más pronto posible para poder ofrecer un tratamiento adecuado con los mejores resultados para el paciente. Doctor Rodríguez Hidalgo, muchas gracias. Buenas noches. Buenas noches. Es todo por hoy y recuerden, los esperamos la próxima semana, misma hora, mismo canal, con el doctor Rodríguez Hidalgo del Centro de Diagnóstico Cardiológico. Haga su cita a los teléfonos 315-5571 y 315-5130 o visítelo en Serrana de Paceta Vasco número 5 frente a la Quinta Grijalva. Visite su página www.centrodediagnósticocardiológico.com o la página de Facebook. Y recuerde, cada persona tiene la edad de su corazón. Sabe cómo está el suyo.